Үтүө күнүнэн күндү партнердар, ыалдьыттар! Бүгүн биһиги прямой эфирбытын саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги эһиэхэ олус наадалаах сонуну кэпсиэхпит. Бука баһаалыста бары наһаа үчүгдүк олорон эрэн истин, ким сурунардаах блокнот, ручка ылаҥҥыт наадалаах информацияны сурунуоххутун сөп. Биһиги бүгүҥҥү темабыт оттон именно сетевой бизнеска киһи хайдах туох үчүгэйдээҕий сетевой бизнес диэн ол именно преимуществоларын, олох графигын барытын кэпсиэхпит. Биһиги бу Саха сиригэр Global Trend компания үлэлээбитин номнуо сылтан оттубут. Бу сыл иһигэр бу компанияҕа элбэх ситиһии баар. Элбэх контрактар постоянно киирэллэр, саҥаттан саҥа партнердар, улаатан иһэр командабыт наһаа үчүгэй, онтон наһаа үөрэбин. Онон бу бүгүн бу прямой эфирга, вебинарга кыттыспыт бары партнердарбар итии-истиҥ эҕэрдэ! Наһаа үчүгэй молодецтар! Я очень рада, что вы со мной в прямом эфире. Диэххэ. Онтон бу бастатан туран туохтан саҕалыахпын баҕарабыный диэ. Бастатан туран бу биһиги олохпут туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ханнык баҕар киһи баҕа санаалаах, наһаа үчүгэй баҕа санаалаах буолуохтааххыт барыгытыгар баары буолуо, мечта, желание диэн да. Онон баҕа санаалаах буоллахпытына эрэ биһиги олоххо тардыһабыт, туох эрэ действиелары оҥоробут да. Вот. Онтон киһи баҕа санаата, киһи мечтата хайаан даҕаны улахан буолуохтаах диэн. Төһөнөн улахан мечталаахпыт даҕаны, оччонон кини маны биһиэхэ согревайдыыр күн аайы биһигини ититэ сылдьар, биһини күн аайы маны саната сылдьар. Ханнык баҕар киһи баҕа санаата кыра буоллаҕына, Кини бу баһааната түргэнник уостуон сөп. Онно барытыгар араас мэһэйдэр бааллар. Күннээҕи проблемалар, дьиэ иһинээҕи проблемалар, үлэбит проблемата. Күннээҕи киһи олоҕор наһаа элбэх проблемалар син бааллар буоллаа дии. Дьэ ол проблемалары кыракый мечталаах буоллахпытына, ол проблемаларбытын биһиги холобур кыракый даҕаны проблеманы улаатыннаран кэбиһиэхпитин сөп. Оччоҕуна бу кыракый мечталаах буоллахпытына, кыракый мечтабыт туолумуон сөп. Холобур, бу хааман истэхпитинэ туох эрэ проблема үөскээтэ. Туох арааһынай проблемалар бааллар, дьиэ иһинээҕи проблемалар. Если биһи бу проблемалары батын улаатынаран, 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 тоҕо маннык буолла, тоҕо итинник буолла диэн улаатынаран кэбистэхпитинэ, биһиги бу кыракый баҕаһынаабыт аразы уостан суох буолан хаалар. Биһи мечтабыт кыайан туолбат. Оттон если биһиги баҕа санаабыт улахан буоллаҕына, биһиги бу кыракый да проблемалары атыллаан, батын быһааран, батын көрөн-истэн, сразу баары баарынан ылынан баран истэхпитинэ, биһиги улахан баҕа санаабыт, улахан мечтабыт син биир туолар. Ол иһин де биһи бу баҕа санаабыт туоларын туһугар биһиги кыһаллыахтаахпыт. Оттон мин урут детсадка үлэлиир эрдэхпинэ, ыраатта мечта диэн олох хадара суох этэ. Каллаашин оҥорбоппун, мечтабын хаһан да уруммат этим, вообще билбэт этим. Олохтоон иһэ. Онтон бу дьэ кэлэн бараммын дьэ бу билигин уже бу сетевой бизнес кытта алтыһахпыт баҕа санааларбын уже туруоран, сурунан, сыаллаан, былааннаан уже оҥоробун. Ол гынан баран биһиги бу элбэх киһи нэһилиэнньэ улахан араҥата бу кыракый даҕаны проблемалары улаатыннаран бараммыт бу именно оттон биһи мечтабытын суох гынабыт. Холобур бастаан бу кыракый оҕо. Кыра оҕо хайыарый? Мечтаадыыр. Миэхэ велосипед наада үс көлүөһэлээх диир. Ийэтэ аҕата ылан биэрэллэр. Онтон улаатан иһэр мечтата. Дьэ, улахан киниэхэ икки көлүөһэлээх велосипед наада. Онтон киниэхэ мотоцикл наада. Онтон кини саныыр, ээ, мин улааттахпына үчүгэй, крутой массыына ылыаҕым, наһаа үчүгэйдик олоҕум массыынабынан сылдьыаҕым диэн наһаа үчүгэй мечтайдыыр. Ол гынан баран киһи бу мечтата кып-кыра хамнастан, кыра пенсияттан диэбит курдук кыра хаччыттан наар били баҕарбыппытын кыайан толорбот буоламмыт хаччыттан иҥнэр буоламмыт бу мечтабыт биһиэнэ кэнники кэлэн сөҕөн хаалар. Тоҕо диэбэтэбит ээ ити эмиэ тугун массыынатай Онно эмиэ бензин наада, онно эмиэ дьэ оннук маннык элбэх ырааһынай наада. Ээ, биһи лучше мотоцикллары эбиппит диэн. Онтон этэбит, ээ, эмиэ тугу мотоцикл эти мотоциклбыт биһиэхэ эмиэ бензин көрдүөҕэ, оннук наада, маннык наада. Ээ, велосипединэн да сылдьар инибит диэн. Онтон аны туран дьэ санаабыт диэн, ээ, чэ эмиэ тугун велосипеди, хаччыбыт син бис суох тиийбэт. Чэ, велосипеди да суох сатыы да сылдьыам ээ диэн. Көрөҕүт бу. Баҕарбыт мечтабыт сразу уостан-уостан өлөн-сүтэн хаалла. Ол иһин бу биһиги эппиккэ бу мин аайдах дьону кытта алтыһабын. Ону ол дьалсытахпына, основном техастаах дьон этэллэр, биһи атаа мечтайдаабаппыт дииллэр. Биһи атаа мечтайдаабаппыт, мечтайдыытын куттанабыт дииллэр да. Вот. Ол курдук. Оттон А то вы прямой эфир минина эһиэхэ өтөн болҕойон сэтиэхпин баҕарабын да. Если туомути вопросардаах буоллаххытына прямой эфир бүтүүтэ биэрээрин, һэ? Онтон салгыы барабыт. Ханнык баҕар киһи мечталаах. Бу мечтата туоларыгар хайаан даҕаны сыал туруруктаах. Бу сыалбыт, сыалбыт хайаан даҕаны былааннаах буолуохтаах. Бу былааммытыгар биһиэхэ бу мечтабыт төһө бириэмэнэн туолара, бу мечтабыт биһиэнэ именно төһө сыаналаах буоларын барытын былааҥҥа оҥоруйан бараммыт действие оҥоробут. Дьэ бу действие оҥордохпутуна хайаан даҕаны результат кэлэр. Если действие оҥорботохпутуна результаппыт хайдах да кыайан кэлбэт. Ол иһин биһиги бу именно мечтабытын оҥороорубут бу биһиги сетевой бизнес кэллэхпит дии. Вот да. Ону мин оттон бүгүн эһиэхэ бу именно бу маннык баҕа санааны толорон сетевой бизнесэ кэлэн үчүгэй дохуоттанан именно сетевой бизнес возможностарын ылыахайын диэммин кэпсиэхпин баҕарабын. Ол иннинэ мин эһиэхэ билигин олох графигын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Дьэ бу биһиги олохпут барахсан хайдах олоххо олоробутуй? Хайдах олоххо олоробутуй диэн биһиги. Вот да. Онто бу биһи бу график туохпутун Манна есть время. Маннык биһиги бу орто дойдуга төрөөн-ууһаан уһуннук олоруохпутун баҕарабыт, дьоллоохтук олоруохпутун баҕарабыт. Туох баар баҕарбыппытын барытын ситиэхпитин баҕарабыт да. Ол гынан баран биһиги эпикылы бу кыра хамнас, кыра пенсия биһигини наһаа диэн эпикылы бу таҥнары тардар. Оттон баҕарбытын кыайан ылбаппыт дьэ. Вот. Дьэ ол иһин буолан мин бүгүн бу олох график көрдөрүөхпүн баҕардым эһиэхэ. Бу олох графига киһи өйүн-санаатын наһаа да уларытар эбит. Миэхэ бастаан бу олох графигын көрдөрбүттэригэр ханна сылдьыаххын баҕараҕыный, бу олох графия диэбиттэрэр. Наһаа үчүгэй оттон баҕарбыт сирбин талан ылбытым. Уонна бу олох графигын кэпсээбиттэрин кэнниттэн 180 градус өйүм-санаам барыта уларыйбыта. Ол иһин мин бүгүн эһиэхэ бу киһиги өйгүт-санааҕыт уларыйдын диэммин, олоххутугар саҥа сүүрээни киллэрин диэммин бу олох графигын көрдөрөбүн. Олох графига түөрт өрүттэн турар. Манна биһиэхэ бириэмэ баар диэн. Үөһэ бириэмэлээх дьоннор сылдьаллар. Бу икки өрүккэ баар дьоннорго постоянный бириэмэ баар, свободный бириэмэлээхтэр. Аллараа бириэмэ суох диэн, нету времени. Бу өрүккэ баар дьоннорго постоянный бириэмэлэрэ суох. Дьэ онтон Бу өттүгэр баар дьоннорго, бу көрүккэ баар дьоннорго постоянно хаччы баар. Кинилэр хаччылаахтар. Күннээҕи эпиколону манулалара хаччылара барыта баар. Оттон бу өрүткэ баар дьоннорго хаччы тиийбэт. Олох суох дьон буотах баар эрээри киһи олоҕор тиийбэт, киһи потребноһын кыайан оҥорбот эбит сөп. Вот. Миэхэ бу графия бастаан көрдөрүмэ манна диэн ыйыппыттара. Бу бириэмэ баар, бириэмэ суох. Хаччы баар, хаччы суох диэн. Бу өрүткэ хайа өттүгэр баар буолуоххун баҕараҕыный диэн. Ону мин бэйэм баҕа санаабын, бэйэм галочкабын хубанна туруорбутум. Мин наһаа элбэх бириэмэлээх буолуохпун баҕарбытым. Уонна наһаа элбэх хаччылаах буолуохпун баҕарбытым. Ол гынан мин ол саҕана детсадка үлэлиир этим. Оттон мин сааһым тухары наар баспытааталынан үлэлээн кэлбит киһибин детсадка. Ол кэнниттэн нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар музыкальнай учуутал, музыка учууталынан үлэлээбитим. Ол сылдьаммын 2009 сыллаахха сокращениеҕа бараммын олох төлөтө хаалбытым. Дьэ ол онно буллаҕына миэхэ бу график көрдөрбүттэрэ мин наһаа элбэх бириэмэни, наһаа элбэх харчыны хардара баҕарбытым. Эһиги эмиэ оттон бу түөрт өрүттээх олох графигар бэйэҕит баҕа санааҕытын ханнык өрүккэ бар буолуоххутун туруораргытыгар көрдөһөбүн. Онтон дьэ мин ол саҕана үлэлии сылдьабын. Оһоллох бириэмэм суох. Нету времени диэн. Сарсыарда бардым, киэһэ кэллим, күн аайы үлэлээ да үлэлээ, сарсыарда киэһээҥҥи дылы. Өссө детсадка үлэлэрдэхпинэ субуота баскыһынньаҕа өрүүр этим буоллаа дии. Оттон оскуола бараман вообще субуотаҕа төрөөбөт буоллум ээ. Биир өрөбүллээхпин баскыһынньа. Барахсан дьэ ол өрөбүлбэр дьэ оҕолорбор ас астаа да астаа, дьиэ хуй да хуй, таҥас сууй да сууй. Ол өрөбүлүм хайдах ааспытын билбэккэ хаалабын. Хассыҥытыгар понедельник буолар, эмиэ үлэлии барабын. Эмиэ дьэ үлэлээ да үлэлээ буолабын. Дьэ ол иһин биһи буоллаҕына бу тэрилтэҕэ үлэлиир дьоннор, наемный үлэҕэ сылдьар дьоннор, наемниктар, тэрилтэ үлэһиттэрэ бары наар бириэмэбит суох. Сөбүлэһэҕит да? Бириэмэ баар да, тэрилтэҕэ үлэлиир дьоҥҥо. Хуох да? Хуох дииллэр бары. Обычно хуох диэчилэр. Дьэ онтон дьэ маны тэрилтэҕэ үлэлээммит дьэ биһи астыа тоҕус чааска үлэлиир дьэ уонна күн аайы хамнас ылаары. То хамнас ылаары үлэлиир буоллахпыт дии. Тоҕо биһи тэрилтэҕэ барыахпытый? Именно хамнас ылаары. Дьэ хамнаспыт биһини аҥардынан кэлэр. Куруутун аванс кэлэр, Онтон дьэ тобох кэлэр. Абаас хаһан кэлэрэй диэн буолар, абаансы кэлбит үһү диэн буолар. Дьэ сүүрэбит, барахсатты үөрэ-үөрэ дьэ. Туох да биэдэмаска дии баттаан дьэ абаансыбыт сыһынлаары уочарат бөҕөтө буолаах диибит. Мин нам бастакы нүөмэрдэ оттоскуо түбүн эттэхпинэ 83 үстэн баар этэ. 80 коллектива киһилээх этэ. Ол 80 киһи барыта дьэ уочараттаан туох туһун көрүдүөрү быһа уочарат бөҕөтө буолан олорохтуур этибит. Абаансыбытын ылаарыбыт. Онтон абаансыбыт ыллыбыт, дьиэбитин тиийэхпит ыла бу абаансыбыт бүтэн хаалар. Туох бар иэспит-күөспүт дьэ тахсан кэлэр. Туох онно маҕаһыыҥҥа иэстээххин, ити киһиэхэ иэстээххин, дьэ оннук иэс-күөс элбэх буолаа дии. Профсоюзтан саҕалаан дьэ взнос ылан киирэн бараллар этэ. Маны арааса профсоюз председатель олорор, дьэ оны арааса профсоюз взносун ылар бастаан. Онтон дьэ көҕүлээн-көҕүлээн дьиэҕэ тылыттан кыракый оҕолоргор кэһиилээх тиийээхтиин булла. Онтон тобох хатыһабыт, тобох хаан кэлэр, тобох хаан кэлэр. Өө тобох кэлбит, хамнаспыт ордуга кэлбит диэн буолар, дьэ онно сүөһүбүт. Билигин да тэрилтэ үлэһиттэр оннук олордохторо дии. Аванс, онтон астаатах дьон. Дьэ бу наемный үлэҕэ биһи күн аайы үлэлээн-үлэлээн бараммыт хаччыбыт ханна да тиийбэт. Бүтэн хаалар хаччыбыт, наар хаччыбыт тиийбэт, хаччыбыт тиийбэт. Ол иһин били баҕарбыт баҕанааларбытын ымсыыра-ымсыыра, баҕара-баҕара сылдьабыт уонна кыайан ылбаппыт. Потому что аванс кэлэн туохха да тиийбэт. Аны мин үс оҕолоохпун, оҕолорбун атахтара туруоруохпун наада. Күн аайы ийэлэрэ уһуохпун, Баскыһынньаҕа эрэ баарбын, оҕолорум барахсаттар хайдах улааппыттарын билбэккэ эрэ хаалбытым. Арай биирдэ көрбүтүм уже оҕолорум оскуоланы бүтэрэн уже баран эрэллэр эбит. Ол курдук да биһин хаан наемный үлэҕэ олордохпут дьэ. Дьэ ол бу наемный үлэҕэ олорон да, конечно, наемный үлэ куһаан диэбэппин. Манна төһө да кыра хамнастааҕын иһин постоянно стабильнай хамнаспыт кэлэр. Маны то суос пакеттааҕын иһин дьоннор үөрүүлүү кэлэллэр тэрилтэҕэ. Суос пакет отпускной бар, больничнай төлөнөр да вот. Онто проездной диэн иккилии сыл буола-буола тоһорух тэрилтэ биэрэллэр намыран. Мин ото проездной туһаммыппын олох өйдөөбөппүн. Аатыр образованиеҕа үлэлээтим даҕаны биирдэ да биирдэ проездной туһамматаҕым. Короче, А хочу а хочу Десят особенно хочу тоҕох буолааччыта. Тупин хайдаан билбэппин, тэйтэҕ улахан ыраатта. 2009 сыллаахха сокращение барыппыта оттойун тэрилтэ барбатаҕым. Кэһэлэйэн хайда эрэ хомойон хаалбыппын быһыылаах. Наһаа үчүгэй тахмын сокращение ыппыттарыгар хайда эрэ диэн бараммын. Онто отына сетевой компанияны кытта алтыһаммын сетевой бизнес үлэлиибин. Онтон дьэ бу наемный үлэһиттэр барахсаттар дьэ күнү быһа үлэлииллэр. Дьэ манна биһиги холобур ылан көрөр буоллахпытына Биһи олохпут графигын көрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ, олох графигын. Дьэ, олох графигын көрүөххэ диэн. Биһи олохпут графига тугу кэпсиирий диэн. Дьэ, бастаан, бастаан күн сирин көрдүбүт дьэ, төрөөтүбүт. Дьэ, дьэ, биир наемный үлэ, үлэһит киһи төрөөтө диэн дьэ государство барахсан үөрэр буолла дии. Дьэ, оҕобут үс сааһыгар дылы, үс сааһыгар дылы Детсад. Детский сад. Дьэ бөҕө детсадка сылдьар бастаан. Үс сааһыгар дылы. Онтон детсадтан дьэ оскуолаҕа барар буолла. Биһи именно баспытааталлар барахсаттар детсадка оҕолорбутун именно дьэ бу олох киэҥ аартыгар үөрэххэ киллэрээрибит бэлэмнээтэхпит дии. Дошкольный образование үлэлээтэҕим дии. Дьэ онтон бу оҕобут 17 сааһын туолуор дылы оскуолаҕа үөрэнэр. 17 сааспытыгар дылы оскуолаҕа үөрэнэбит, онтон дьэ студенныы барабыт барахсаттар. Дьэ студент олоҕо аһаҕаланна. Студент олоҕо аһаҕаланна, дьэ манна биһиги дьэ эпикыл 23 сааспытыгар дылы 23 сааспытыгар дылы дьэ студеннаатыбыт. Дьэ онтон олох киэҥ аартык аһылынна, дьэ биһи манна эпикылы 56 сааспытыгар дылы дьэ үлэлии бардыбыт. Пенсияҕа тахсыахпытыгар үлэлээтибит. 50 сааспытыгар үлэлээтибит. Бу манна дьэ биһи үлэлиибит 30 сылы быһа, ким эрэ 30 сыл үлэлиир. Бытта, ким эрэ 30 сыл үлэлиир бытта. 30 сыл үлэлиир. Ким эрэ 40 сыл үлэлиир. Дьэ маннык 30 сылы быһа, 40 сылы быһа дьүрүлээн үлэлээн бараммыт, барахсаттар пенсия таххабыт. Сөбүлээҕит да бары. Билигин пенсионердар элбэхтэр ээ. Дьэ пенсионердар өрүттэрэ бу сылдьар. Дьэ маны пенсионердарбыт биһэннэрэ кэлэннэр быыкаайык пенсия таххан бараннар пенсиялара тиийбэккэ аны төттөрү тэрилтэҕэ үлэлии бараллар. Хаһан охтон түһүөхпүтүгэр да хаһан олох бу бар диэхтэригэр дылы биһиги барахсаттар 60, 70 саас, даже 80 саастара тиийэ тэрилтэҕэ үлэлиир пенсионердар бааллар барахсаттар. Олох сылайан, элэйэн, ыалдьан, ити охтон түһээри, бу охтон түһээри оннук оттон сылдьаллар буоллаа дии. Ол иһин оттон эппиккэ биһи пенсионердар барахсаттар пенсиябыт кыра буолан ол иһин тэрилтэҕэ үлэ бараахтыыр буоллахпыт дьэ хаһан суулан түһүөхпүт үһү. Дьэ маны үлэлээн, хамсаан бараммыт оттон эмиэ кырдьаммыт оттон эмиэ маны пенсиябыта кэлэн олохпун манан түмүктэнээхтиир буолла. Кып-кыра пенсия, хана да тиийбэт. Кэлэн бүтэн хаалар, амтанын да билбэккэ хаалабыт. Бу пенсиябыт, бу хамнаспыт кэлиэн иннинэ уже эрдэттэн биллэр да. Бу пенсия манна барар, баччата, баччата онно барар, иччэтэ манна барар. Хамнаспыт эмиэ ити кредиппыт диэн, ипотекабыт диэн, уу, элбэх буолла. Билигин киһи баты кредикка, ипотека олорор, долговой яма олорор. Наар ону төлөөрү, ол инниттэн киһи наемный үлэҕэ үлэлии сатыыр. Хотя бы стабильнай да хамнас буоллун, ничего үлэлиэххэ, хайдах эрэ гынан ипотеканы хабыахха диэн. 20 сылы быһа, 30 сылы быһа дьэ үлэлээ да үлэлээ. Дьэ онтон мин бу өттүгэр тэйиэхпин баҕарабын. Арыыччыта хаччылаах өттүгэр. Дьэ манна бу есть деньги диэн. Хаччылаах өттүгэр кимнээх бааллар диэн. Дьэ манна индивидуальный предпринимателлэр бааллар. Есть диэн наемный үлэһиттэр барахсаттар наар бириэмэ уһуон кытта наар хаччы уһуо, хаччы уһуох диэбит батта дии. Тэрилтэҕэ үлэлиигин дуо диэн ыйыттахына Билиибин. Бириэмэ олох хуох хуох олох туда кэпсээмэ олох бириэмэ олох суох мин чугаатыма дииллэр. Ата хаччылаах ойдахпына хуох хуох хаччым олох суох хаччым олох суох. Вечно хаччы суох бириэмэ хуорда быһыдьабыт. Онтон индивидуальный предпринимателлэр барахсаттар наһаа үчүгэй дьоннор. Мин балары убаастыыбын, мин вообще предпринимателлэри убаастыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, мээнэ боростуой мантан олох туох да хаччыта суох киһи, кытаанах санаалаах киһи манна кэлэр. Сыал турарым, былаан турарым, мин бэйэм бизнеспин арыныахтаахпын, хайаан даҕаны кредит ыламмын арыныаҕым, маҕаһыын арыйыам, торговый центр арыйыам, кафе арыйыам, дьараһаны булабыт да киһи. Иистэниэм иин диэбит курдук, швейный сыах арыйыам иин. Дьэ ИП-га кэлэллэр. Ол гынан дьэ ИП-ла барахсаттар харчылаахтар, конечно, күннээҕи выручкаларын оҥороллор буолар, харчылаахтар. Дьэ ол гынан бу дьоннор олох бириэмэлэрэ суох. Нету времени диэн дьоннор, көрөөт да бу, олох бириэмэ суох. Сарсыардаттан киэһээҥҥи ыла как белка в колесе үлэлээт-үлэлээт кредит ылан баран кэлэллэр буола барахсаттар. Дьэ бу манна манна постоянно конкуренция баар. Конкуренция манна постоянно баар дьэ. Сөбүлэһэҕит да конкуренция баар диэҥҥэ? Сөбүлэһэҕит? Дьэ аны манна постоянно бу дьоннор нолуок төлүүллэр. Нолуок төлөөһүнэ баар дьэ манна. Дьэ мантан дьэ куттаналлар да куттаналлар нолуокпут күнтэн күнтүн улаатан иһэр. Дьэ уонна бу санэпидстанция, пенсионнай, пожарнай, налоговай дьонтон надзор буоллаҕа дии. Дьэ манна надзор баар. Дьэ бу надзор эппиккэ дылы постоянно баар. Надзор постоянно баар. Дьэ бу надзор, налог, конкуренция бу дьоннор муннукалар. И потом бу дьоннор постоянно, постоянно стресс качалар. Стресс. Стресс манна олох точно баар. Дьэ стресс манна точно баар. Дьэ бу стресскэ дьалар бу дьоннор. Постоянно, постоянно ыгаллар, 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 постоянно конкуренция, налог, надзор, постоянно баар. Бу малый уонна средний бизнес дьонноро дьалар. Малый уонна средний бизнес дьонноро. Бу малый средний бизнес дьонноро кырдьык даҕаны онтон хаччылаахтарын хаччылаахтарынан баран куруутун бириэмэлэрэ суох. Барахсаттар били хаҥа дьылга өйүүллэр. То 31 января, декабря өрөөбөттөр, 1 2 января өрүүллэр. Биир сылга биир икки күн өрөбүллээхпит дииллэр батта. Вот. Конечно, молодецтар. Молодецтар мээнэ киһи манна кэлбэт, мээнэ киһи манна санааны ылыммат. Ол гынан баран наһаа элбэх киһи мантан кэлэн баран, мантан кыайбакка, мантан кыайбакка төттөрү наемный үлэҕэ кэлбит киһи элбэх. Дьэ мантан манна бардыбыт, мантан манна кэллибит, онтон пенсияҕа таҕыстыбыт, төттөрү тэрилтэҕэ үлэлии бардыбыт, эбэтэр оттон манна крестьянское хаһаайыстыба арынан манна эмиэ үлэлии кэллибит, ото төттөрү кыайбатыбыт, төттөрү эмиэ манна кэллибит. Все, короче, биһи олохпут тун. Биһи олохпутун крысиные бега диэн ааттыылар эбит. Крысиные бега диэн, порочный круг диэн. Мантан Манна, мантан манна, онтон манна, онтон эмиэ манна, онтон син биир ханна да аһарын манна кэлэр буоллахпыт дии, кып-кыра пенсияҕа. Үлэтэ суохтар, пенсионердар бары манна кэлэн бүтэбит, олоробут. Дьэ ол иһин буоллаҕына бу биһиги олохпут графига көннөрөр. Бу биһиги олохпут, нэһилиэнньэ улахан араҥата, бүтүннүүтэ барыта хайдах олоххо олорор диэн. Хаччы иннигэр олоххо олорор эбиппит. Пенсионердар, наемниктар уонна индивидуальнай предпринимателлэр, малый средний бизнес дьонноро хаччы иҥэр олоробут. Аһаары, таҥнаары, бу манна бу, бүгүн киһи туга аһыыбыт диэн олоробут. Миин иһэбит тоһокко иһиибит дуо диэн. Сарсыардаттан ойон турдук да киэһээҥҥи ыспытайдаана. Киэһэ тугу баҕарабыт бүгүн киэһэ бээ сокуо сиэппит бүгүн миин иһэбит дуо диэн. Аны бу мииммит туохтан оҥоһуллар диэн. Эппи баар да уох дуо, окрошка дуо, сосиска дуо диэн. Киһи кыра хаччылаах киһи сосисканан олорор, улахан үчүгэй элбэх хаччылаах киһи үчүгэй эти сиир. Биһи эти да кыайан ылбат этибит. Мин десятка дьаммын вообще эти иһибэт этибит. Эти кыайан ылар кыахпыт суох. Ол быка маассабына мин кыайан атаҕынан эти ылбаппын. Хата билин кэлэммит дьэ бу сетевой бизнеһы кытта алтыһаппыт алта. Туох да олох. Итэһэ бөҕөтө. Оҕолорум бары соһуйаллар. Оо, диэн наһаа үчүгэй ынах этэ кыһыны быһа. Убаһа этэ кыһыны быһа. Дьэ дьиэ итинник. Дьэ бу биһиги олохпутун кырдьык даҕаны крысиный быга диэн сөпкө ааттыыллар дии саныыбын мин. Мин бэйэм манна кэлбит сылдьыбыт киһибин. Кыргыттарым оттон манна кэлэ сылдьыбыттара, мантан манна төттөрү кэлбиттэрэ. Оттон эмиэ үлэтэ суох ким эрэ олорор, ким эрэ пенсияҕа сылдьар да, бары маннык олордохпут дьэ. Бу биһиги олохпут кырдьык даҕаны маннык. Дьэ, эппиккэ дылы, биһиги, биһиги, бу биһиги олохпут хаччы иннигэр олох буоллаҕына. Мин хаһан эрэ баҕа санаабын бу графикка туруорбут өрүтүн. Бириэмэ баар, бириэмэ суох дьиҥэ. Дьэ, манна мин кэлиэхпин баҕарар этим. Манна, оказывается, баар эбит большой бизнес. Именно большой бизнес. Большой бизнес. Манна баар эбит. Большой бизнес диэн бу тугуй? Манна инвестордар бааллар. Манна бизнесменнар бааллар. Манна кычык даҕаны атахтарыгар турбут дьоннор. Уже актив оҥорон, активтарын хамсатан, хаччыттан хаччын оҥорбут дьоннор кырдьык манна бааллар. Тоҕо ыйдахына манна баар дьоннор тоҕо бириэмэлээхтэрий уонна хаччылаахтарый? Оттон манна бу индивидуальный предпринимателлэр хаччылаахтар эрэ бириэмэлэрэ суох дии. Потому что бу дьоннор, манна баар дьоннор хаччыны сөпкө туһаналлар. Манна хаччы кинилэргэ үлэлиир эбит буоллаҕына, биһиги бары хаччы иннигэр сылдьар эбиппит. Хаччы иннигэр. Билигин бу күөх экраны көрөн олорооччулар көрөргүт буолуо. Ким хайа өрүккэ сылдьарый? Ким ханна эрэ урук сылдьыбытый? Билигин ханна эрэ атын сиргэ бааргыт буолуо. Ким эрэ билигин даҕаны бу үс өрүттэн биир өрүккэ олороргут буолуо. Дьэ ол иһин бу график киһини наһаа толкуйдатар эбит. Мин бу график көрөн бараммын тоҕо толкуйдаабыппын, миигин туох толкуйдаппытай? Миигин бу толкуйдаппыта. Көрүҥ, пенсионердар олохторо. Четыре д диэн. Время четыре д диэн. Биһиги быыкаай пенсиялаах пенсионердарбыт. Биһиги пенсионердар олохпут. Россияҕа четыре д диэн олоххо олоробут. Өссө биһиги Саха сиригэр сиэбэнэн нарбааккалаахпыт эптэһин пенсиябыт 15 тыһыынча, 12 тыһыынча эптэ. Син оттон си бэтэрээнскэйдэр игиннэр оннук маннык ити кыра оҕолоохтор нээхтэр син эбиллэн син сүүрбэттэн тахылыныы ылаллар. Ото сугуру дойдулан көрүндэ. Үстүү тыһыынча. Түөртүү тыһыынча пенсиялаахтар. Анаан көрүүтэ киһи хайдах оннукка пенсия олоруоҕай? Биһиги оннук пенсияны биэрэллэрэ эбитэ буоллар, биир баччата буорайа этибит. Өссө ол ито 15 тыһыынча пенсиябит тиийбэт батта. Тиийбэт олох. Дьэ ол иһин бу четыре диэн олох диэн тугуй мин маны расшифровкалаппын да кутунам тутуһан олорун диим. Еще оҕустар расшифровкалыам бу. Киһи Россия биһи пенсияда хайдах олохолоробут диэн. Мин бу бу расшифровканы расшифровкалаппыттарын кэнниттэн кэпсээбиттэрин кэнниттэн мин даже бу маны манна көрбүт эбиппин диэн санаабытым. Мин маны олордохпуна булаар этэ. Наемнайга олордохпуна баар этэ. Көрүҥ, биһиги пенсионердарбыт дайыдаайдыыллар диэн. Мин пенсия детсадка үлэлэттэхпинэ хамнаспыт үстэ аҥарынан кэлэр этэ. Аваас кэлэр этэ, аваас кэлэр этэ, онто тобох кэлэр этэ. Биир кэмҥэ оннук буолара дьыбыта. Үстэ аҥарынан кэлэр этэ. Бу тугуй? Дьэ ол пенсиябар быыкаайык аваансыбын ылан бараммын оҕолорбор асылабын. Оҕолор бросатта дьэ үөрэ көтө көстөллөр ээ оо дьэ ийэбэ хамнас хамнастаах кэлбиччэ хамнаһын ылан кэлбиччим буолар. Аҕабыт хамнаһа кэллээммин үөрүү баа буолаахтыыбыт. Кэмпиэ, компот ылабыт. Ол быкаайык аҕыйах солкуобайга туулуохханый? Оҕолорбут даҕаны ыраатыыгын, оҕолорбун бэлиээтигин, оҕолорбут тустарыгар олорохтуур буоллахпыт чыптан бары даҕаны. Оҕолорбун атахтара туруорбут киһи даа, киһи гыммыт киһи даа диэн. Туох бары үчүгэй барытын оҕолорбутугар, ас үчүгэйин оҕолорбутугар. Кэмпиэ, компот оҕолорго. Уонна ситэ сиэбэккэ хааллахтарына үөрүү, ээ дьэ бу оҕом хата ситэ сиэбэтэх эбээ маны ылан сиэххэ диэн үөрүү-көтүү баа буолаахтыыр этибит. Оннук баар этэ. Мин манна үлэлиир тахна оннук баар этэ. Иккиһин, иккиһэ доедаем буоллаана донашиваем диэн. Да бу донашиваем диэн манна точно миэхэ баар этэ. Потому что мин оскуолаҕа учууталлыы сылдьаммын, муусука учууталлыы сылдьаммын. Улахан кыыһым норковай бэргэһэт манна наһаа маны сибэкки ойуулаах норковай бэргэһэлээх этэ. Маҕан нор сибэккилэрдээх сиэрэй бэргэһэ. Наһаа өйдүүбүн ол бэргэһэни. Ол бэргэһэни мин икки да үс тылы быһа кэппитим. Кыыһым били уже кэппэт буолан били иһит элэйэн хаалбыт этэ онон кэтэммин дьэ. Туох да үөрүү көтүү хата Наталья Андреевна туох аттан модный буоллун диэхтэргэ дылы. Оҕолорум курткаларын кэтэн диэн, оҕолорум бырахпыт эргэ суумкаларын тутан диэн, то интеллигенциябит учууталбыт онно кыдьардым. Мин олох амалаабаппын, мин баары кэпсиибин. Эпкэ тыыммат да мин. Бу ол аата биһиги донашиваем диэн пенсионердарбытыгар точно бар. Эгэ маннык өр хамнастаах киһиэхэ баар буоллаҕына маннык точно бар. Дьэ онуттан доживайдыыр буоллахпыт дии. Кып-кыра пенсия ханна барыахпытый? Оннооҕор Сахабыт сирин пенсионердара бырахсаттар. Да, Ленскэй столбыны көрбөккө анараа дойду барбыт пенсионер элбэх буолуо. Сахабыт тэһин көрбөккө олоробут. Хата мен маны били бу сетевой бизнеске кэлэн бараммын, тэрилтэттэн таххан бараммын, били свободное время мэлбээ. Хата дьэти күрүлдьүрдэрин диэн ити били булуустарын иэннэрин бу хойут көрдүм ээ бу кэлин сылларга. Вообще он да көрбөккө олорор эбиппит. Сахабыт сирин олорон эрэммит. Сахабыт сирин кэрэ айылҕатын да көрбөккө олорор эбиппит. Бириэмэ суох, наар бириэмэ суох, бириэмэ суох. Наа хаччы суох, хаччы суох. Кыайан барбаккын кэлбэккин. Хоту улуустары ылан көрүҥ. Дьоллоох Дьокуускай да куораты көрбөккө, анараа дойду барбыттара булу, бараллара булу. Биһиги бу намнар барахсаттар куораттан чугас олорор буоламмыт диэн тиэстэбит, барабыт, кэлэбит. Мен онда хаччылаах буоллахына кэлэҕин, мен хаччы туоппа хайбакки. Ол да деградация точно барар, оттон сөбүлээбит. Ити киһи сайдыбат буолла. Хана сайдыахын ол кыра пенсия олоромун. Ол иһин өттө лубу биһиги Именно олохпу графия көрдөрөр сөп, бу именно бу олох графия көрдөрөр. Биһиги пенсионердарбыт мен бу графия көрөммөн тоҕо толкуйдаахпын диэн. Потому что мин оҕолорбун санаабытым. Мен оҕолорум барахсаттар эмиэ бу же олоҕунан баран иһэллэр, бу же олоҕунан. Төрөөтүлэр, детсадка ырыттылар, оскуолаҕа ырыттылар, студеннаатылар, бин уже тэрилтэҕэ үлэлии дьаллар, бу наемный үлэҕэ. Оттон ханна барыахтарай? 1967 сыл кэнтэн олохтонно капитальная пенсия. Биһи өссө пенсиялаахпыт ээ, кыра да буолар, онтон эмиэ үөрэхтиибит. Оттон да, билиҥҥи дьарчыттарга пенсия да суох. Инчэ гынан бу пенсия суох буоллаҕына оттон эгэ манна кэлэммит пенсия сатаан олорбот буолар син үлэлиэхпитин наада буолар. Дьэ ол бу биһиги олохпут биһиги олохпут кырдьык даҕаны эппиккэ дылы харчы иннигэр олох диэн буолар. Дьэ ол мин бүгүн эһиэхэ наһаа возможность биэрэбин. Мин олох просто бүгүн бу миэхэ прямой эфиргэ баар дьоннорго олох молодецтар диибин. Бүгүн толкуйдуоххут үһү бу графигы. Сурунан ыллыгыт да барытын сурунан ылын да уонна толкуйдаан. Дьоҥҥутугар көрдөрүн бу графигы. Бу олох графия кырдьык да киһи өйүн санаатын тосту уларытар эбит диэн. Мин оҕолорум четырды диэн олох олох олоруохтарын баҕарбаппын. Мин оҕолорум куруутун хаччы туһугар дьахтан олох баҕарбаппын. Ол инниттэн мин большой бизнеска анньа сылдьабын. Именно большой бизнеска ким баҕар кэлиэн сөп. Манна пенсионер да кэлиэн сөп. Манна индивидуальный предприниматель активын кэҥэтэ, активын оҕоро кэлиэн сөп. Манна наемнайдар ким баар кэлиэн сөп, студент да кэлиэн сөп. Оскуола да оҕолоро кытта билигин аныгы үйэҕэ бары наһаа өйдөөхтөр бүттэ. Студеннар билигин эдэр оҕолор наһаа өйдөөхтөр. Билигин Инстаграм, интернет, Ватсап, Фейсбук, арааны барыта баар быһыылаах. Билиҥҥи үйэҕэ наһаа үчүгэй кэллэ, оҕолор барахсаттан наһаа үчүгэй сайдыылаах олоххо олороннор. Хаччылаах олордуннар ээ. Аан дойдуну көрдүннэр, биһи манна хантаан да манна. Соҕуруу да дойдуну көрбөккө бүтэрэ манна кэлбиппит. Хата мин бу эппиккэ сетевой бизнесэ кэлэммин наһаа үөрэбин. Потому что именно сетевой бизнес. Сетевой бизнес. Сетевой бизнес. Сетевой бизнес биһиэхэ возможность биэрэр. Сетевой бизнес диэн бу кырдьык даҕаны олох үчүгэй кэллэ. Билигин элбэх киһи куттана, сэрэхэдийэр, батыһымыйа, албын дииллэр, оттону дьоннор элбэхтэр, баҕар көрөн олороргут буолуо, билигин да итэҕэйбэккэ олороргут буолуо гынан мин бүгүн хараххытын аһыахпын наһаа баҕарабын. Оттон бэйэм ис санаабын, ис турукпун, бу төрөөбүт төрүт тылбынан ол иһин кэпсии олоробун. Толкуйданын, олоххо туор саҥа сүүрээни киллэрин, бизнес, сетевой бизнес сүүрээнин киллэрин. Потому что сетевой бизнеска дьоно тоҕо кэлэллэрий? Манна свободное бириэмэ бар. Манна бириэмэ суох буоллаҕына, сетевой бизнеска бириэмэ бар. Бириэмэ точно бар. Манна хаамыы үчүгэй диэн начальник суох. Манна бартар начальник олорор. Хайа диэки бар дии, дугул диэки бараҕын. Ааны аһан баран бар таҕыс итэҕин күн баҕар таххан барыаҕын. Күн сарсын баҕар үүрэн ыытыахтара. Онон этиһэн дохсуһан да кыайбаккын. Онтон манна наһаа үчүгэй бириэмэ баар. Наһаа үчүгэй, начальниктара суох, манна бэйэм бэйэҕэр илдьэҕин, бэйэм бизнескин бэйэҥ оҥороҕун. Манна хаамыы үчүгэй команда баар, команда. Элбэх киһи көмөтүнэн тоҕута анньан таххаҕын. Манна соҕотоҕун сылдьабыт, соҕотоҕун кыайбаппыт. А манна элбэх киһи өйө санаата. Манна үс рычаг үлэлиир сетевой бизнеска. Связь других людей диэн баар. Связь других людей диэн тугуй? Ол аата дьон Уус Алдаҥҥа, Майаҕа, Аммаҕа, Москваҕа, Ленинград, Питерга, ханна дойдуга сир шарын хайа баҕар муннугар эн бу команданы тэрийиэххин сөп. Ол олор үлэлээбиттэрэ. Олор Время других людей эмиэ баар. Время других людей диэн атын дьон сүбэ түөрт сукка иһигэр сүбэ түөрт чааһы быһа сетевой бизнес үлэлии турар. Мин билим манна олоробун, атын бириэмэҕэ олоробун. Москваҕа атын бириэмэ. Но онно үлэлии сылдьаллар дьоннор, контракт оҥоро сылдьаллар. Барыта манна ааҕылла турар. Уонна самое главное опыт других людей диэн бар. Опыт других людей диэн тугуй? Ол аата бу. Сетевой бизнеска опыттаах дьоннор бэйэлэрин билиилэрин, бэйэлэрин опыттарын бүтүннүүтүн биэрэллэр. Дьэ бу кырдьык олох үчүгэй. Сетевой бизнес диэн туох атыннааҕый мин ону эһиэхэ бүгүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Тоҕо дьонтон куттаналларый? Бу сетевойтан куттаныман. Бу пирамида уота. Ити биир арааһынай инвестиционнай компаниялар бааллар. Онно иһи кыра харчыны да угаҥҥыт элбэх ылбаккыт. Үс үйэ быһа ону плюска тахсыаххытыгар дылы быка харчыгы копейканы быраҕа туруоҕа. Ону улахан харчыны быргыахха наада. Мөлүйүөннэн харчыны бырахтаххытына баһан ылыаххыт. И то өр гыммат, син биир табыллар. Любой инвестиционная компания өр барбат, барыта үөһэттэн былаанынан, программанан кэлэр. Хайа эрэ бириэмэ суруктаах кэлэр, биир сыл кэлэр дуу, балтараа сыл кэлэр дуу, үс ый кэлэр дуу диэн. Син биир сабыллар. Бастакы киирбиттэр иирэ байыахтара, конечно. Успейдаан хап-хап гынарыахтара. А бүтэһиктэр син биир хаалаллар. Этиһии, охсуһуу, ытаһыы, соҥоһуу. Ото сетевой бизнес диэн, бу сетевой компания. Бу компания, көрүҥүтүй бу. Бу сетевой компания, сетевой компания хайаан даҕаны, хайаан даҕаны табаардаах буолуохтаах. Бу манна табаар баар. Хайаан да табаар баар. Табаардаах буоллаҕына, кини сетевой компания диэн буолар. Продукциялаах. Кими да албыннаабат. Эн харчы биэрдин, утары продукциялаҕын. Биһиги Global Trend компаниябыт туох үчүгэйдээҕий? Кини биһиэхэ уникальнай доруобуйаны биэрэр. Доруобуйа саамай наадалаах. Киһи орто дойдуотта бырааһынньык аайы бара-бара барахсатта тугу баҕарабытый? Хас бырааһынньык аайы? Ойон тура-тура доруобуйаны баҕарабыт. Ойон тура-тура элбэх харчыны баҕарабыт. Вот доруобуйа уонна элбэх харчы биһиэхэ Global Trendҥа точно баар. Потому что манна продукциябыт уникальный, натуральный, безопасный. Эһэҕэ ойоҕо иһэр, беременный иһэр, кырдьаҕас киһи иһэр. Туох бар ыарыыбытын барытын на клеточном уровне хас биирдии клеткабытын уһугуннаран, организмы восстановить гынар. Просто оһуобай үчүгэй витаминнар кэллэ. Результат олох үчүгэй. Ааспыкка вебинарга истибиккит. Өссө да кэпсиэхпит инникитин. Манна бу товарбыт хайаан даҕаны оҕоһулан таххар, оҕолон таххар заводтаах эбэтэр фабрикалаах булуохтаах. Бу завод, бу фабрика хайаан даҕаны бу компанияҕа баар буолуохтаах. Оччоҕуна кини бу компания бэйэтин улахан тэрилтэ, компания диэн тэрилтэ просто кини сетевой диэн сеть устун барар. Дьонтон дьоҥҥо, дьонтон дьоҥҥо. Биһи холобур бу Global Trend компаниябыт витаминнэрин иһэн баран бэйэбит эрэ доруобай буолан олоруохпут да. Холобур да, хотун мин соседкам барахсан давление бөҕөлөөх, мин бу адьа давлением үчүгэй буолла витамин иһэммин. Ол туу соседым хайдах да буоллун, хата тыгырыйдын дьидьи олоруом да, кэпсиибин. Биһи үчүгэй сонуммутун айахпытын атан рекламалаабыппытыгар, рекомендация биэрбиппитигэр компания биһини хамнастыыр. Сетевой бизнес хайаан даҕаны заводтаах, фабрикалаах, биһи Global Trend компаниябыт уникальный Spa Sky Production диэн заводтаах. Дьэ ол заводка биһи продукциябыт просто сүрдэ оҥоһуллан тахсар. Алматаҕа. Дьэ бу табаардаах буолла даҕаны кини кими талбыннаабат. Онон сетевой бизнеһы бука баһаалыста. Пирамиданы кытта олох буккуйуман. Онно маннык кыдьыт пирамидаларга разные инвестиционнарга кииримиэххэ наада. Кутталлаах ол. Онно кыдьыт тааматыаххытын сөп, тугу да уох хаалыаххытын сөп. Онтон сетевой бизнес хайаан даҕаны продукциялаах буолар. Кини продукцията уникальнай буолар. Сервис эрэ уникальнай продукция кэлэр. Туох бар сертификата, туох бар декларацията, туох бар паспора, докумена барыта бар. Биһи Global Trend компаниябыт Казахстан министерствотын Минздравын нөҥүө 20 сыл патеннаах продукция кэллэ. Ама хайаан да 20 сыл диэн оттон ыраах дии. Өссө батыахпыт дииллэр. Халайааччыларбыт пока патенын 20 алгаллыыбыт дииллэр. Но барыта иннибитиэр. Баран иһиэҕэ диэбит. Дьэ онон бу биһиги именно олохпутун тупсара, олохпут хаачыстыбатын тупсара, бириэмэлээх, Хаччылаах өттүгэр большой бизнеска, сетевой бизнеска кэлэн үлэлээммит, хаччыттан хаччыны оҥороммут, активпытын улаатыннараммыт, дьэ кырдьык даҕаны олохпут хаачыстыбатын тупсарабыт. Именно сетевой бизнес возможность биэрэр дьоллоох буоларга, доруобай буоларга, уонна самое главное финансовая свобода тахарга. Мин манна олордохпуна, оҕолорбор туох хаалларыахпыный? Анаан көрүҥүтүй? Билигин биһи кэргэмминээн барахсаттар биир олорон эрэн дьиэлээхпит. Үс оҕолоохпут. Оттон биэс кэлбэтэх буоллахпыт, анараа дойдуга барыахпыт дии, хаһан эрэ. Оттон оҕолорбутугар бу биир дьиэбитин хас оҕо үллэстэрий да манна. Хата өссө дьиэлээхпит. Манна миэхэ билэр дьоннордоохпун эптэ. Саастарын тухары түөрт онтон тахха сылы быһа үлэлии олороллор эптэ. Уонна төрөппүттэрин өтөҕөр олороллор. Эргэ сууллаары турар төрөппүттэрэ өтөҕөр олороллор диэн бу Саша бу дьиэ туттубакка, бэйэлэрин чааһынай собственность дьиэлэри, сиэлэрэ сирдэрэ ол. Онно Оннук ыарахан балаһыанньалар бааллар киһиэхэ. Бары даҕаны биһи эпиккэ дылы бу орто дойду төрөөн бараммыт дьоллоохтук олоруппутун баҕарабыт. Маннык олоҕу ким да баҕарбата буолуо дии. Оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, хос сиэннэргитигэр маннык олоҕу ким баҕарыаҕай, ким да баҕарбат. Мин олох баҕарбаппын. Дьэ ол иһин бу сетевой бизнеска алтыһаммын Global Train компания кэлэммин, дьэ олох сөҕө олоробун дии. Просто сэттэ күнүм премиялаах биир хамсаныыттан, биир действиеттэн команданы кытта үлэлээн сэттэ күнүн хамнаһылар диэн сэттэ күнүн премияны ылар диэн оһуобай үчүгэй, оһуобай үчүгэй. Сетевой бизнес биһиэхэ просто улахан возможноһы берер. Онон олох барыгытын олох өйгүтүн-санааҕытын баһаалыста уларытын. Ырааҕы көрүн, ырааҕы бу бүгүн киэһэ тугу аһыыбын диэн буолбакка, ырааҕы көрөн Именно ырааҕы көрөн олохпутун уларытыахайын, олохпут хаачыстыбатын уларытыахайын. Наһаа үчүгэй Global Train компанияҕа үлэлээн доруобай буолуохайын. Уонна наһаа элбэх дохуот ылан, дохуоттаныахайын. Билигин биһиэхэ нэдиэлэ аайы хамнаспыт кэлэ турар. Дьэ бу карантин бөҕөтө буола турар. Дьэ кырдьык даҕаны улахан карантин кэллэ. Бу киһи орто дойду төрөөбүтүм да маннык улахан ыарыы курдук карантин кэлбитин олох өйдөөбөппүн. Гриппкэ карантин оҥороллор, булааччылар оскуола оҕолору оҥороллор это карантин. А билигин олох улахан карантин кэллэ, аан дойдутунан карантин кэллэ. Төһөлөөх элбэх тэрилтэ үлэһиттэрэ билигин олороллор да, хамнас суох кэлбэт сүгүн саҕын. Төһөлөөх элбэх индивидуальный предприниматель олорор иһэптэ, бизнеһа бар тохтоото. Билигин ыксааннар эптэ ватсабынан реклама оҥороллор Миэхэ тахсаллар манна. Баһаалыста таҥаспытын атылаан эрэбит. Баһаалыста көрүҥ даа диэн. Ылын даа, биһиэх ылан биэриэхпит. Бачча тыһыынча тылата суммалааҕыллаххын өссө босхо ылан биэриэхпит дии-диилэр. Бизнестэрэ тохтоон ыксаан, ыкылыйан. Налог төлүөхтэрин наада. Надзор обязательно баар, карантин да буолбут иһин. Налогтара иһин биир баар. Дьэ ол иһин. Индивидуальный предпринимателлэр билигин ыарахан балаһыанньаҕа олороллор, кырдьык чахчы этэбин. Дьол продуктовай маҕаһыыннар үлэ тураллар, доллар даҕаны иһин биир оҕустардахтара буолуо. Билигин киһи барыта ойон тура-тура маҕаһыыҥҥа барбат буолла. Маҕаһыын да элбэх, конкуренция бөҕөтө, дьэ, оччоҕо күнүстэр түүннэр конкуренция элбэх. Дьэ ол иһин дьэ биһиги именно биһиги билигин возможностьпыт сетевой бизнеска, сетевой индустрияҕа бар. Билигин сетевой индустрияҕа киирэн, биһиги Global Trend компаниябытыгар киирэҥҥит, наһаа үчүгэйдик витамин ылан, биэрбит хаччыгытыгар табаар ылан, Ол продукцияны туһанан, эккитигэр хааҥҥытыгар иҥэринэн, билигин бу вирус инфекция бириэмэтигэр противоинфекционнай, иммунитет көннөрөр, энергия биэрэр, наһаа үчүгэй продукцияны иһэ-иһэ, үчүгэй буолбуккутун кэпсээн, онтон хаччыланар диэн бу наһаа үчүгэй буолтахтар. Орто дойдуга киһи махтал ыла кэлэр. Таптал, махтал ыла кэлэҕин. Мин үлэбин Наһаа сөбүлүүбүн. Потому что мин үлэм махтал үлэтэ. Мин үлэм именно махтал, таптал үлэтэ диэн ааттыыбын. Биһи манна сетевой бизнеска баар дьоннор. Чисто бары билигин махтал үлэтэ үлэлии олоробут. Глобал тренер. Дьон махтанар. Ким эрэ сүрэҕэ үчүгэй буолан махтанар, ким эрэ аллергията ааһан махтанар. Ким эрэ сүһүөҕэ ыалдьан хаампакка сылдьан, үчүгэйдик хаамар буолан, үчүгэйдик утуйар буолан махтанар, махтал тыл. Кырдьык да манна баар. Ону таһынан өссө хаччыланар буоллахпытына, билигин биһи маҕаһыыҥҥа бардахпытына, барытын ылабыт. Нэдиэлэ аайы хамнаспыт олох түһэ турар. Нэдиэлэ аайы вторник аайы бырааһынньык. Сөпкө этэн партнердар, наһаа үчүгэй бытта. Хас нэдиэлэ аайы хамнас ыла олоробут бытта. Да манна нэдиэлэ аайы биһиги партнердарбыт сүүсчэкэлии тыһыынчаны ала олороллор. Нэдиэлэ аайы. Отон ыйга таһаарын ээ. Түөрт нэдиэлэҕэ нэдиэлэ аайы сүүһүлэр киһи ыйга хаһыларый. Оннук хамнас тэрилтэҕэ баар да? Суох. Билигин маны тэрилтэҕэ наемнай үлэҕэ 30 тыһыынча хамнастаах киһи, орто хамнастаах киһи. Сылы быһа үлэлээн 360 тыһыынчаны ылар буоллаҕына, манна биһи партнердарбыт нэдиэлэ аайы сүүһү ылар буоллахтарына, нэдиэлэ аайы команда көмөтүнэн бириэмэлээх олорон эрэн 400 тыһыынчаны ылаллар. Анаан көрүҥүтүй, ыйга 400 ылабын дуу, эбэтэр, эбэтэр сылга сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы мөҕүллэ-мөҕүллэ үнтү сылайан үлэлээммин ылабын дуу. Токуйда, токуйда. Кырдьык киһин токуйдатар бу график. Сөпкө этэн батта. Бу графигы өйдөөтүгүт да? Оннук бытта. Вот оннук дииллэр. Бары сөбүлэһэ олороллор. Кырдьык да сөпкө кэпсии олорорбуттан, оттон билэбин, мин манна бэйэм манна сылдьыбыт киһибин. Бэйэм манна кэлбит киһибин. Мин бэйэм оҕолорум манна сылдьыбыттара. Мин билэбин ону. Ол иһин мин барыларын манна гылаһатыбын. Билин биир дьиэ кэргэнинэн бары тутуспутунан манна кэлэр возможноһы көрөн олоробут. Манна. Бары бириэмэлээхпит, бары хаччылаахпыт диэн. Наһаа үчүгэй да. Оҕолорбутугар, эдэр ыччаттарбытыгар билин маны эдэр ыччаттар маны кэлэн аха эрэллэр. Ким даҕаны билигин тэрилтэҕэ маны бу олоҕун тухары маны дьэ айаннаан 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 баран студеннаан биэс сылы быһа үөрэнэн баран эптэ. Үлэтэ суох төһөлөөх элбэх студент сылдьарый да манна. Аны мин хаһан эрэ биирдэ биир тыаҕа дэриэбинэҕэ тиийбитим ээ, булуусканы биир ыала дьиэ аҕата барахсан кэмсинэн хаҥараахтыыр этэр. Туохпар сүөһүбүн барытын эһэн тураммын оҕолорбун үөрэттэрдим диир эптэ. Биэс сылы быһа үрдүк үөрэххэ ЯГУ-га үөрэттэрдим диир. Уонна иккиэн өтөҕө хаамаачалар диир. Дэ бу тугуй да? Сүөһүтүн барытын эһэн туран. Туох баарбытын барытын биэрэн туран оҕолорбутун үөрэттэрэн, кырдьык даҕаны Оҕолорбутун үрдүк үөрэхтээх оҥоро сатыыбыт. Ол иһин оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэнин даа, үөрэнин даа диибит. Кытаатын үчүгэйдик үөрэнин оскуолаҕа олор биэс сылга тараҕалын диибит. Оҕолорбут үрдүк үөрэхтээх буоланнар барахсаттар үрдүк хамнастаах буоллуннар диэн, үрдүк хамнаһыллыннар диэн. Ол иһин бу биһиги бүгүн көрдөр бу кэпсиир кэпсээним миэнэ кырдьык даҕаны олус наадалаах кэпсээн буолан мин бу эһиэхэ бүгүн таҕыстым экраҥҥа. Мин бэйэм манна билин кэлэргэ возможностаахпын Global Train компанияҕа. Наһаа үчүгэй. Онон туох бар дьоҥҥутун, туох бар соседтаргытын, аймахтаргытын барытын списоктаан. Список знакомых оҥорун. Ол оҥорон бараҥҥыт барыларын приглашайдаан ыҥырын. Ыҥырын, ыҥырын, встречаҕа ыҥырын. Встреча именно сетевой бизнеспыт туох улаханы биэрэрий? Кини этэр списокта хоруйун диир. Сибээстэһин диир, теплай контакка киирин диир, ыҥырын диир, кэпсээн диир, контрактаан диир. Биһиэни үлэбит диэн контракт. Контракт значит зарплата диэн. Дьэ ол иһин биһи бу именно контракт оҥорор туһугар дьоҥҥо үчүгэйи оҥоро таарыччыттан ону дьоннор сорохтор өйдөөбөттөр эбит. Бу биһигинэн туһанаҥҥыт дьэ хаччанаары гыммыккыт дьэ бырахсаттар. Оттон манна биһи кинилэри туһанан кинилэр хаччыларын сиэппитин укпаппыт ээ. Ол аайы инвестиция буолбатах. Манна үчүгэйэ диэн биһиги кинилэргэ доруобуйаны биэрэн, биэрбит хаччыларыгар битэмиин утары уунан, да наһаа үчүгэй буотта да, бу туохпут да үтэрбэппит да. Да вон оттон улахан пакет күлэлиэххэ. Улахан дохуоттан, конечно, биир компаниябыт түөрт пакеттаах. Оттон улахан пакетынан, төһөнөн улахан пакетынан үлэлиибит даҕаны улахан дохуоду көрөбүт. Хаһан баар оннук батта. Кыра-кыраны биэрэр, улахан улаханы биэрэр. Онон олох дьэ бары, именно бары бүгүн монография көрөн, бириэмэ баар, бириэмэ суох, харчы баар, харчы суох диэн өрүтүн көрөн бараҥҥыт. Бары маны таларгытыгар баҕарабын. Бары манна кэлин, мантан да кэлин, мантан да кэлин, мантан да кэлин. Бары манна кэлиэхэйин, тутуспутунан, бэйэ-бэйэбитин көмөлөһүөхэйин командабыт дии. Бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөбүт. Наһаа үчүгэй да. Биһи уопуппутун бэссе олоробут бу. Атын эбитэ буолла сааман олоруом этэ буоллаа дии. Бэйэм бүппүппүн тоҕо атын дьоҥҥо кэпсиэхтээхпиний да, бэйэм эрэ туһаныым ээ да диэн. Уох да, оннук буотах. Киһи бэйэтин билиитин, киһи бэйэтин санаатын дьоҥҥо үллэстиэхтээх. Эн үчүгэй буоллаххына, кинилэр эмиэ үчүгэй буолуохтаахтар. Биһи үөһэттэн ананан кэлбит, именно үрдүк айыыларбыт биһиэхэ оннук сорудахтаан ыыппыттар орто дойдуга. Туох үчүгэйдээх буоллаххытына үчүгэйгитин үлэстин диэн. Аҕата уох олоруман туһан, туһаммыккытын дьоҥҥо эмиэ туһаннарын диэн. Киһи сатаабатаҕа диэн суох. Мин ааспыкка прямой эпииргэ эмиэ этэн турардаахпын. Киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэн. Чыкычык киһи сатыырын киһи сатыыр. Үчүгэй сонунун кэпсээ. Самооценкаҕытын уһаатыннаран биэрин. Сорох дьоннор самооценкалара наһаа намыһах буолар, низкай. Хатаабаппын, билбэппин, тугу даҕаны гыммаппын, кими да билбэппин, даже бу список хатаан оҥорбот дьоннор бааллар бу орто дойдуга. Оттон киһиэн оскуолаҕа үөрэннэххит дии, одноклассниктарга бырахсыттар бааллара буолуо. Бу орто үрдүк үөрэххэ үөрэннэххит дии, однокурсниктарга бааллара буолуо. Кинота аймахтардаах буоламмыт ол поддержкатынан олоробут, конечно, оннук. Онон бу бүгүҥҥү эфиргэ киирбиттэргэ барыларгытыгар наһаа махтанабын. Мин оттон бу бүгүн эһиэхэ биэрбит билиим, өйүм-санаам, ис туругум барыта эһиэхэ ананна. Эһиэхэ наһаа үчүгэйи баҕарабын, орто дойдуга дьоллоох буолун, доруобай буолун. Билигин бу күүстээх инфекция карантин бириэмэтигэр дьиэҕитигэр олорон эрэҥҥит бу WhatsApp, бу контакт, бу Instagram нөҥүө үлэлээн, дьоҥҥутун, санааҕытын тарҕатын, Наһаа үчүгэй. Оттон эппиккэ дылы барыгытыгар дьолу баҕарабын, дьоллоох буолун, туох эмит вопростардаах буоллаххытына биэрин, ким туох вопростааҕый, бу олох графигын олох устан ыллыгыт дуо, бары устан ылын, дьоҥҥутугар кэпсээн, көрдөрүн. Оттон бүгүҥҥү эфирбитигэр мин боппуруостарга эппиэттиэхпин баҕарабын. Баҕар ким эбитэ боппуруостааҕа буолуо. Бэйэм даҕаны олох бастаан ханна эрэ долгуйбутум, онтон олох даҕаны. Ээ, это манна наһаа үчүгэй, бу киһи бачча үчүгэй хонуну хайдах көрсүөҕэй диэн. Вот да, именно махтал тылыннабыт. Да биир махтал сүүс махталы биэрэр. Бэттэ бэттэ. Төһөнөн дьоҥҥо үчүгэйи оҥоробут даҕаны сүүс сүүс төгүл үчүгэйбит үчүгэйинэн төннөр. Дьэ ол иһин бу үчүгэй санаабытын, үчүгэй уопуппутун эһиэхэ билсэбит барыгытыгар. Биһи командабыт Сахабыт сирин командата күн аайы улаата турар, кэҥии турар, сайда турар. Күн аайы контрактар киирэ тураллар. Билигин бу сетевой бизнес эрэ харчылаах. Кырдьык этэбин, мин олох албыннаабаппын. Сетевой бизнеска күн аайы харчы баар. Бүгүн ылардыгыт? Баалыста, рекрутинг бонускутун ылын. Аҕыс мөөх төрдүн соккубай. Хаас ыҥырбыт киһигититтэн ылан иһэҕин. Наһаа үчүгэй бодохтор, наһаа үчүгэй. Мин аҥардас бастаан киирэн бараммын аҕыс мөөх төрдүн ылан баран. Төһөлөөх үөрбүтүм буолуой да бу пенсионер киһиэхэ, бу кыппара пенсияҕа олорор киһиэхэ аҕыс мөөх төрдүн соккубай бэт охтоо да хаччы да. Килиэп хаччыта диэн ааттыыбын мин. Маны биһэ күн аайы, нэдиэлэ аайы, ый аайы дохуот бар. Бу именно бу бизнеһын туһунан, маркетинын туһунан эһиги бу кэлэр өрөбүлгэ, бу өрөбүлгэ биһиги самай күүстээх, эмоциональнай, энергичнай, просто үчүгэй күүстээх лидербытыттан ол информацияны, ол үөрэҕи ылыаххыт. Онон бука барыгытын өрөбүлгэ үс чааска биһигини кытта прямой эфиргэ буолаарын диэн ыҥырабын. Дьэ онно көрүөххүт. Бу биһиги Global Trend компаниябыт. Төһөлөөх үчүгэй маркетиннааҕый диэн. Очень денежный, щедрый маркетинг-план только в компании Global Trend дииллэр. Дьэ кырдьык. Биир сыл иһинэн миллионер буолар диэн да, аннык да сетевой компанияларга суох аатыгар хаттардаах. Биир компаниябытыгар биир сыл иһигэр төһөлөөх элбэх миллионер таҕыста этэ. 300 тенговых миллионеров диэн таҕыста да биир сыл иһигэр да бу 300 тенговый миллионеры таһаарар компания диэн да уоҕа буолуо мин орто дойдуга төрөөн бараммын вообще истэ иликпин. Дьонун бука баһаалыста ханнык картаҕа хамнас түһэрий диэн научный вопрос киирдэ. Хамнаспыт барыта телефоммутугар, кабинеттаахпыт, кабинеппытыгар кошелектаахпыт, кошелекпутугар бонустаахпыт, бонуспутун баттыыбыт, кошелекпутугар киирэммит уонна хамнаспытын таһаарабыт, хамнаспытын барытын вторник аайы Любой карта алыахпытын сөп, налично алыахпытын сөп. Оттон биир бу карантин кэлэлигинэ налично олорбуппут уу хаччынан уу хаччынан дьэ кырдьык биһиги көрөн олоробут сетевойдар биһиги оттон бу глобал тренер уу хаччынан ылар этибит. Оттон били бу карантин бириэмэтигэр картаҕытыгар быраҕабыт любой картаҕа быраҕабыт. Олбу ханаргаман дэ түһүөҕэ. Просто чүтүк түһэрдэ. Хамнаһы бартын бэйэбит ыламмыт, бэйэбит аккуратно списоктанаммыт. Билин карантин бириэмэтигэр оттон бартын бэйэбит үлэлии олоробут. Ээ, олор бары кыттыһын да, олох хэмсиниэххин суоҕа. Доруобуйа диэн, харчы диэн, это чалчы. Борохсотто биһи манна эрдэхпитинэ хайдах этэй да дьоллоо дьокуускай куоракка биирдэ эмэтэ аҕыйах харчылаах киирэн баран да маҕаһыын бөҕөтүн кэрийэҕин да биһиэһэн соккуобайынан ханнык маҕаһыыҥҥа чэпчэкиний диэн дьон дьэ маҕаһыын бөҕөтүн кэрийэн да бириэмэ бөҕөтүн бараан баран ээ уол маҕаһыыҥҥа арба сокко аҕыйах соккуойунан чэпчэки этээ диэн төттөрү таары айаннаахын диэн Оннук буолар этим. Оттон эппиккэ дылы, билигин биһи оннук буолбатах. Хаччылаах киһи сыананы көрбөт. Хаччылаах киһи сыананы хаһан да көрбөт. Баҕарбытын ылан иһэр, баҕарбытын ылан иһэр. Биһи бэйэм маҕаһыыҥҥа киирэн бараммыт, сыананы бачча көрбөппүн мин. Баҕарбыт аспын ылан иһэбин, баҕарбыт аспын ылан иһэбин. Хас да сыаналаах буолла. Потому что хаччылаах киһи кырдьык оннук буолар эбит. Сыананы көрбөт эбит. Ото, конечно, хаччыта ох киһи наа хаччыбытын ааҕан таххар эбит. Дьэ, аванс кэллэҕинэ, одьу бүтэн хаалаар гына бүтэн хаалаар диэн. Оттон туох эмит вопрос өссө баар буоллаҕына эппиэттиэҕим. Аха. Яхпитин наада эбит да итэҕэйбэттэр. Вот, бу дьону киллэрэхпитин аа баҕарабыт итэҕэйбэттэр дииллэр. Дьэ, ол иһин Ол иһин бу биһиги лидердэр диэн баарбыт. Ол иһин спонсордар диэн баарбыт. Эһиги киирбит буоллаххытына, списоккытын оҥорбут буоллаххытына, спонсоргытын кытта үлэлээн. Спонсор көмөлөһөр бырааптаах. Спонсор хайаан даҕаны көмөлөһүөхтээх даҕаны. Дьэ көмөлөһөммүт биһиги эһи дьоҥҥутугар бастакы программа 90 дней диэн 4-5 күн эһи биһигини батыһыннара сылдьаҕыт. Ол киэһэ кэпсиибит, бу киэһэ кэпсиибит, дьэ барыта кэпсиибит. 4-5 күн хаалбыт күнүгэр биһи эһини батыһабыт. Эһигини кэпсииргэ үөрэтэбит. Эһигини увереннай оҥоробут. Эһиэхэ уверенность кэллэҕинэ, страх суох буоллаҕына манна. Оччоҕуна эһиги бэйэҕит кэпсиир буолуоххут. Аа үчүгэй кэпсиир буолуоххут. Манна үөрэх баар. Наһаа үчүгэй үөрэхтэр. То үөрэтэ олоробут дьэ. Бэйэм бу оптовайга да сылдьыбат буоллубут дьилэр. Кырдьык оннук. Кырдьык оннук өттө. Барыта куттал дьэ туох да күн аайы симиибит манна негативнай информацияны күн аайы ыытар дьэ манна барытын стресси киллэрэн баран ыарыһах оҥоттоор дьэ. Туох да олох хашыгыратый. Онон кырдьык, конечно, үчүгэй информация эмиэ элбэх, үчүгдүк көрүн, оттон эмиэ үчүгэй информацияны истэ сатаан, үчүгэйи истэ сатаан, куһаҕаны негативы көрө сатааман. Негатив негативы тардар, үчүгэй үчүгэйи тардар. Үчүгэйи санаан. Өйгүтэ санааҕытын уларытын үчүгэй санаалары киллэрин манна чабычаххытыгар. Чабычахпыт ийэ барыта бөх тобус толору, барыта куһаҕан санаалар иһин дьалымна. Кэтэх санаа бөҕөтө тураахтыыр. Ону барытын ыраастаан. Наһаа үчүгэй ыраастыыр методтар бааллар. Хоопонопоно методынан даҕаны ыраастыныаххына сөп. Ханнык баар. Үчүгэй санаан, күн сырдыгыттан көрдөһүн, үрдүкү айыыларбытыттан, өбүгэлэрбититтэн күн аайы көрдөһүн, махтанын. Ханна нэдиэлэ аайы кэлэ турар дииллэр кыргыттар. Кырдьык, хамнас нэдиэлэ аайы кэлэ турар. Наһаа үчүгэй. Оҕото барыгыта ситиһиини баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Туох да вопрос суох дуо? Аһаа, түмүктүүбүт чугаһаата. Биһи бүгүн бу олох графигын бары уһулан ыллыгыт дуо? Баал тустуун, устан ылыын да. Онуттан, конечно, барыгытыгар баҕарыам этэ. Бу баҕа санааҕытын, баҕа санааҕытын, улахан баҕа санааҕытын.